kan DZGB, ang programang Lakaw, Maghiras sa Taon kan Hubileo. Programang mahiras kan importanteng impormasyon sa Jubilee Year 2025 kan sa tuyang Katolikong Simbahan. Lakaw, Maghiras. Ipagrukyaw ang mabalaog na taon kan Hubileo. Kaiba si Jenny Balyaran asin Monsignor Chris Bernarte. Digdi sa DZGB. Uhuy, maugmang hapon po sa gabos na mga paraantabay. Good afternoon po sa gabos na nagaabang na. Kaining programang Lakaw Maghiras, ini po si Jenny Balyaran with of course Monsignor Crispin Bernarte. Maugmang hapon, Mons Chris. Maugmang hapon man sa imo, Jen. Maugmang hapon sa tuya gabos ng mga naghihinanyog ngunya na hapon. Opo, mag-iringat-ingat po kita ta. Medyo sabi kang pag-asa po, Mons Chris, igwa po kitang LPA. May kaya makaka-experience kita ni mga pag-uuran. May naghahapot kang kasubago, Mons Chris, bago kita magpuon sa Indaasi location kang LPA. Ang location po, 945 kilometers east of Eastern Visayas. Kaya affected po talaga, Mons Chris, ang Bicol Region, Mindanao, and the rest of the Visayas. Kaya naman, magdara po kita ning pamandong para makalikay kita sa helang, di ba, Mons Chris? So, pero sabi nga ni, habang nag-iingat kita sa satuyang salud, mas maray siguro kung magtinir mo na kita sa satuyang harong, asin magdangog digdi sa programang Lakaw Maghiras, asin dangogunta ang mga paghihiras ngunya na pagkahapon with Mons Chris. Sa paaging iyang partner, dahil kita maapiktarangkan oran, asin kakalikay ta sa anong nga na peligro. Tama, oo, diretso, Mons Chris, ano? Opo, pwede pala mag-upload, mag-text ang sa to yung mga parantabay sa 0938-891-5475, and of course, live na live man po girara kita sa to yung Facebook page via DZGB News Online. Pwede po nindo i-share ang sa tuyang Facebook live ngunya na pagkahapon ni Mons Chris. Siring man sa mga nakatutok sa YouTube channel, ang DZGB Ligaspi. Sige po. Mons Chris, sa may tiga-antisiparan kita na dako lang celebration kang diocese this coming Sunday. So Pentecost Sunday. Singgaro maghihilingan naman kita partner duman sa sa nasabing okasyon. Yes. Sigurado po yan, Mons Chris. Diba? Mons Chris, sa kaaraman kang gabos na bago kita magduman sa to yung mayor na tema, ano ang kahalagahan kay ining celebration kang Pentecostes sa tuya mismo sa Katolikong simbahan? Dakulaon ang dakulaon ang kahulugan kaini. Siguro nga ni partner digdi tapunan ang satuyang yes, opo. Hapon. Dahil ta Piranas ang aldaw, Biyernes kunyan, sa aga Sabado, pagkahapon, Vesperas na kan celebration, igwa na iyang mga aktibidade sa simbahan. Tadakulahon ining selebrasyon, ining nagdadangadang na Domingo, ang Pentecost Sunday. Nambot sa biyon, enot, ang bilang kang aldaw, kaya nga ni Pentecostes. Ang buot sa biyong kang Pentecostes, 50 aldaw, 50. So, okay po. Sa tatara mo na Griego, ang 5 penta. Bakong pinta, penta. Bako ito sa kolor. Magadrawing. Penta. Dagdagan mo yung kisarong 0, pente. Kaya, Pentecostes, 50 aldaw. Buot sabihin, 50 aldaw pagkatapos na si Jesus nabuhay liwat sa mga gadan. So, iyan ang enot na kahulugan. So, numero, kung ikapirang aldaw, Pentecostes, alagad, ang tunay na kahulugan kainian, esensyal na kahulugan kaini, iyon na sa aldaw na ini, 50 aldaw pagkatapos na nabuhay liwat si Jesus sa mga gadan, isinubol sa simbahan, isinubol sa tuya ang Espiritu Santo. Naghilig sa tuya dahil tayo ini antuga ni Jesus na ang pag-abot niya duman sa kadian kan ama asin siya mapadara sa tuya ning otro paraklito, buot sabihon ang Espiritu Santo
kaya huminilig sa tuya, kaya sa aldaw na ini pinano kan Espiritu Santo itong mga apostoles na iyo ang minakomponer kan simbahan kay itong panahon tangani nagibuhon ang misyon. Kaya ining Pentecostes iyo man na ni inaapod na kumplianyo. Kaya pagkamundag kan simbahan. Okay. Kaya ngunyan maselebrar kita kan sa atong birthday bilang simbahan sa Domingong maabot. Okay. Taang Pentecostes iyo ang pagkamundag kan simbahan dahil tadigdinanggad puminuon ang sa iyang misyon kan ang Espiritu Santo huminilig sa sato tangani maglakaw kita daraan marhay na bareta. Opo. Sa laog Mons Chris, kasi ika-15 taon na po ngunyan, di ba Mons Chris, digdi po sa diocese kay ng Pentecost. Kamusta po Mons Chris si dalagan kang celebration kumpara ka mga nakalihis na taon? Magayon ta nagkakaigwa ning makahulugan na partisipasyon sa tuyang mga tao, ang sa tuyang mga representante kan manlain na parokya na tinataon talaga ning kahulugan an aldaw na ini tangani bako sana na celebraron taon-taon ginigibo ni kundi tanganing mamatian niya to ang talagang balaog na pinapadara sa tuya ang Espiritu Santo tangani nagibuhon taan sa tuyang misyon. Tagabos kita bilang miyembro kan simbahan, igwa kita ning kahirasan sa misyon na yan. Dahil kita magiging simbahan, kundi kita ning misyon digdi sa ibabaw ni daga. So dapat yaon talaga po Mons Chris si partisipasyon. Kumbaga, ini ba Mons Chris na Pentecost, pangapudan man ini sa Satuya para ipagpadago sa misyon na itigtao sa Satuya? Exactly. Iyon ang ganyan. Kaya sineselebrar ta ini tangani na daya ang girumdumon asin tawaning aksyon ang misyon na binalat sa tuya ni Jesus bilang kabtang kan simbahan. Taram niya to na simbahan bako sa itong obispo, bako sa mga kapadian. Kundi kita gabos, kaya gabos kita minahiraskan misyon na iyan na ibinalat sa tuya ni Jesus ng kagurangnan. Asin minsan sa satuyang kaluyahan, sa satuyang dahil pagkamaninigo, dahil kita mag-alangan. Kaya precisamente yaon ng Espiritu Santo ipinadara sa tuya, tangani na hipnoan kita, tanganing tawan kita kang anuman yatong kaipuhan, magibutaan sa tuyang katungdan bilang kabtang kan simbahan. Ang pagibukan misyon na iyan, iyo ang minapatutuo na kita kabtang kan simbahan. O kaya sa pagibukan misyon, ang banwaan ng Diyos na iyan minapatutuo na sinda sarong simbahan. Tan simbahan mga tugang, dahil man pinapatutuuhan o pinoprobaran dahil lang kan eksistensya ning sarong istruktura, ning sarong building. Igwaman kita kimagayuno na building dyan na may mga magayuno na retablo kundi ining evangelization program na iyo ang mayor na misyon kan simbahan, dahil mang kimisyon dyan sa lugar na iyan. Yes. Kaya ang minapatutuo na may simbahan sa sarong lugar, iyo ang presensya kan misyon. Asin, inuulit ko, ang pinakaenot na misyon kan simbahan, the first and central mission of the church. Dahil iba kundi ang inaapudtang ebanghelisasyon. Asin iyan pinapanginutan sa tuya kan Espiritu Santo. Tangani ng gabos na tinukdo ni Kristong kagurangnan sa tuya dahil masayan. Kundi mapakinabangan kang gabos dahil tayo ini ang matod sa tuya sa kabilugan ng buhay. Iyan ang Pentecostes. Yun, opo. Okay, so parang kaabang-abang, as in talagang dakulang bagay po talaga kung talagang daita lang po ini aabangan, kundi iaon sa tuyang puso na mapartisipar mismo kita po Mons Chris. Kang kasuod po Mons may naghapot digdi sa umano program, kung during the celebration of Pentecost talagang dapat ba talaga naka-red po Mons Chris? Daimang kita obligado kayan. Any color will do. Ayun. Kundi kita bagang mga tao madali makakuha kan mensahe kung kita nag-obserbar ning mga senyales ning mga reminders. Ngunyan ang color na pula
minasignifikar kan Espiritu Santo dahil ta ang kulor na pula enot kulor ning buhay iyan dugo. Opo. Okay. This is kulor kang kalayo. Ang Espiritu Santo iyo ang minapainit kan sa tuyang nga puso, kan sa tuyang bilog na buhay, tangani na gibuhon niya to ang sa tuyang katungdan. So ini an garumina gatong sa tuya, tangani na anuman ang katungdan ta sa tuya na tawan ning importansya, tawan ning panahon. Kaya ang kulor na pula minasignifikar kang kulor kan Espiritu Santo dahil tayo ng kalayo na minagatong kan sa tong buhay tangani magikitang produktibo sa satuyang misyon. Siring na durante kang Pentecostes ang mga apostoles rinigaluhan kan dakulang balaw kan Espiritu Santo sa pagi kay itong mga dila ning kalayo sa sendang mga payo. Bako man na sinulo sa mga payo mga tugang. Literal. Tanganing ipahiling sa indaan talagang aktual na presensya kan Espiritu Santo. Nahiling sa indang mga payo itong naglalaad na dila ning kalayo. Anani na sinda gatungan, sinda painiton, asin sinda magkaigwa ning makusog na motibasyon tangani gibuhon ang sa indang misyon. Kaya pagkatapos ng baga kaiyan, tulos-tulos ang mga disipulos na pano ning kadunungan, na pano ning kusog ning buot, deng duwa-duwa, nagralakaw, asin nagpasiring sa man iba-ibang lugar, tanganing ibalangibog ang marhay na bareta. Iyo yan ang kulor na pula na sinisignifikar kan Espiritu Santo. Igwa man nin sarupang signifikasyon ng kulor na pula. Yung man ang kulor kan mga martires. Kaya kung piyesta man ki mga martir, iyo man iyan ang kulor nata. Dahil sabi ko kasubago, simbolismo ning dugo kulor na pula. Ang mga martires nagpabulos ning dugo, nagpagadan, kaya sindaman sinisimbolisar sa liturhiya kang kulor na pula. Kaya back to the question, kung day kitang pula, day man nangangaipo o nangahulugan, na day kita pwedeng makaayon sa selebrasyon. Ang importante na tawan taining panahon, ining nasambit na selebrasyon na nagdadangadang kan sa tuyang diocesan celebration kam Pentecostes, kung matawan taning panahon, magpasiring kita duman sa ligaw bilang mga pilgrims o mga peregrinasyo, so much the better. Alagad kundi isa sa tuyang mga lugar, lambang parokya, lambang simbahan, igwa ning makahulugan na selebrasyon sa aldaw na ini kam Pentecostes. Ayun, sa igwa man po pala Mons Chris ning parish level activities. Igwa po. So, in all parishes, igwa kitang aktibidad ka. Pero igwa kita ning sarong central diocesan activity, iyan ang gigibuhon duman sa ligaw na minaimbitar sa tuya gabos. Opo. Kung ikot taning panahon, let us do a pilgrimage to ligaw. Tangani na celebraron ta ining Pentecostes, kay ribanan kan manlain na representatives kan sa tuyang mga parokya digdi sa diocese. Ang nangyayat po mo yan, Mons Chris, yung Diocesan Commission on Ecclesial Communities, tama po ba? Iyo po yan ang nagpapadalagan kan aktibidades kay ni kada Pentecost Sunday. Ayun, okay. So, mag-attend po kita alas 8, sagod alas 12 ning pagkaudto po sa Ligao City Gymnasium. Sa Domingo na po yan, mag-irilingan kita. Yaon po kami duman, sigurado, yaon kami ni Mons Chris. Mag-iribahan po kita sa panahon na ini na ipignagsaselebrata ang Pentecost Sunday. Okay? So, hello po muna Mons Chris kay Genevieve Balilo Daapa. Kamusta daw po sa imo? Okay? Hello. Hello po. Si Mary Jean Barquez and si Carmen Robles Bo, asin sa iba pa si Kuya Bert, si Good Vibes watching. Thank you so much. Makusugon da ang oran, mag-ingat da po kita. Okay, sige. Okay. So Mons Chris,
may connection po digdi sa tuyang celebration kang Pentecost. Pigpapadagos naman po ang padagos na pagtukar naman po sa pagsunod sa ensiklika kang simbahan, as in daita po bagay ito natapos kang nakabihis na simana, and dakulong kay participation mga kahaputan din sa tuyang mga paraan tawin na talagang ngunya na pagkahapon ipagpapadagos ta. Ano po itong Mons Chris na pigasabing Popolorum Progressio, tama ba sa pronunciation Yeah. So, Okay. Actualmente, duman kita nagtapos kaya duman ta babalikan iyan. Okay. Ewan sa kabos, magayuno itong pigsabi mo pagpuon partner na dyan na magayuno ang connection kay ni kasubago sa tuyang pinag-ulayan manungod sa Pentecostes. Okay. Manungod sa balaog kan Espiritu Santo. Na iyuman sana an minataw sa tuya ning tamang pakasabot ning paglinaw sa satuyang pakasabot manungod ka ining mga importante o mayor na doktrina kan simbahan manungod sa satuyang lakaw kan buhay. Inapod ang social doctrines of the church na enot, babalikan ko naman primero ko na napasabot na magayunon tatinawan inining doon ni Papa Leo ika-14. Leon ika-14. Leo the 14 ang satuyang presenting Santo Papa. Nan sa iyang mga pag-gobyerno kan simbahan, ang sa iyang mga padalagan intiro na patugmat digdi sa mga katukdoan kan simbahan. Kaya magayunon niya ko ang significance kaini. Dahil si Papa Leo the 14 iyo an sunod na Santo Papa na nagamit kadgara na iyan, Leon ika-14. Okay. Duman sa enot na nagpuon na magpaluwas kan ensiklika na Social Doctrine of the Church na iyo si Leo the 13. Duwang Papa Leon o in English Leo ang sikaton. Primero itong pinaka-primerong Leo, inaapod ito Leo the Great. Ayun. As Okay. nagmasunod kaan si Leo the 13, si Leo ika-13 na sinundan na magamit kan ngaran kaining presenting Santo Papa. Natatanagi siyang pamuso precisamente dahil kaining social doctrine na ini na pinaluwas niya bilang sarong ensiklika na talaga na nag-address asin tuminanyog kang kamugtakang kampanahon ka ito. Imagine na haloy na pinaluwas niya. Hasta ngunyan, iyo ini ang sinusunod, iyon ang inuobserbar na mga katukduan kan simbahan manungod sa dignidad kan tao, dignidad kan trabaho, importansya kaini sa satuyang pagkabuhay. So, satuya nang napag-adalan iyan, ining pinaka-primero itong Rerum Novarum na 1891 pa pinaluwaskan ni Papa Leo ika-13 or Leo the 13. Ngunyan, halawi ko ng panahon ang nangyari pero dahil binubutasan kan simbahan. Sinundan iyan kan diniskas taman kang nakaaging Biyernes kang 40 ano. Yun. Sabi ko manlaylain mga title puro Latin. Puro Latin. Pero i-translate ko man tanganing masabutan ta. Rerum Novarum o new things ang gustong sabihin manungod sa mga bagong bagay. Kaya ano ang bagong iyan? So bagong paghiling kan simbahan manungod sa dignidad kan trabaho, manungod sa diretso kan mga trabahador. Asin suminunod man kayan itong 40 ano na pinaluwas ni Papa Pio ika-11 kan 1931. Ano naman ang gustong sabihin kan? Sa titulo pa sa nakaining ensiklika, minapagiromdom sa tuya na ini napatugmaduman sa Rerum Novarum. Kaya nga ni 40 ano, ang gustong sabihin, ika-40 taon. Pagkatapos ng 40 taon, 40 ano, taon. Pagkatapos ng 40 taon, nagpaluwas si Papa Leo, Papa Pio, ika-11 ning ensiklika na nagtaumang giraray ning duon
dyan sa dignidad kan trabaho, sa dignidad kan mga trabahador, sa diretso ninda na dapat igalang kang gabos. Asin pakatapos naman kaan, ikatulo na inadalanta, itong pinaluwas man ni Papa Juan ika-23, John the 23rd, na kang 1961, nagpaluwas kan ensiklika na Mater et Magistra. Sabi ko nga ni, ang gustong sabihin kan Mater et Magistra, Mother and Teacher, ina asin para tukdo, na iyo palan inan simbahan. Kaya day niya to pagdudahan, kung nata nagpaluwas ka mga katukduan, manungod sa dignidad kan trabaho, manungod sa diretso kan mga trabahador, manungod sa pagsurog niya to sa mga yaon sa kadukhaan, dahil ta ang simbahan sarong ina, sarong para tukdo. Kaya ini ang laog kan Mater et Magistra kang 1961. Pero ini si John the 23rd na saro naman na santo. Sabi ko nga ni kang nakaaging Biyernes, ang kadaklan sa tuya nakaabot na kaini kan termino kaini kan papacy kaini ni John the 23rd. Sa iyang pagkasanto papa, nagpaluwas pa siya ning sarupan ensiklika na yon Pacem in Terris, Peace on Earth, na pinaluwas ni John the 23rd very recently kang 1963. Tangani na mapundo itong mga pag-iriwal ng malaylay na nasyon, lalong-lalo na itong Cold War between US and Russia. So, sisay baga an kayan, matukar kan temang iyan kung bako ang simbahan na man na gobyerno talamatam o takot magtukar ka iyan, alangan magtukar ka iyan, tibaad makakuaning kaiwal, tibaad makaligis ning paman, alagad ang simbahan kung katotohan ang pinag-uurulayan dai ning inaatrasan. Kaya ngani manungod sa politika, natapos pa sa eleksyon Diretso ta, lang. kaya tapos ang simbahan nagtutukdo manungod sa tamang gibo ang pag-eleksyon. Kadakol ang mga nadadagit na anggot na mga politicians, mga partido sa simbahan. Hasta ngunyan may mga dagit pa sa obispo, dagit sa mga kapadian, dagit sa simbahan dahil ta namumuliti kada. Dahil nanggad namumuliti ka ang simbahan. Kundi katungdan kan simbahan, natukduan ang tao kan tamong moralidad manungod sa negosyo, moralidad manungod sa trabaho, moralidad manungod sa empleyo, moralidad manungod sa politika. Okay. Kaya din namumulitik ang simbahan. So, ang simbahan, Mater et Magistra. Yes, go ahead, Jen. So, sa good mo yan, ining pagpapagirumdum kita, feeling ko ini po partner sa paagi para pagirumdumon taman sumedyo dai pa nakaka-move on sa election. Yes. Move on na Correct. kita, di ba? Okay, magkasararo na din na magdaragit-dagit. And so diretso as in dignidad kang pagkasararo, yun ang i-priority. Correct. Kaya nga ni, tamahaw nito, Pacem in Terris, peace on earth. Opo. Di ka na magkakaiba ng peace on earth Oo. kung naita lingawan itong nakaaging eleksyon. So, definitely, bako itong maugmang pangyayari. Aram niya to kung ano ang mga sala na mga nangyari. Aram niya to kung anong mga kasusupgan na nangyari. Pero nangyari na kabos. Oo. Let us learn lessons. Opo. Makanood kita, makaadal kita, ning marhay duman sa mga nagpakaaging ito. So iyan ang punto kang simbahan. Kaya ngunyan, sabi ta, it's about time na mag-move on kita. Na maako ta. Garo bagayan sa garo bagayan sa lambang sports, lambang competition. Pero may nanggagana, pero may daog. Okay? So, dahil taman kaipuhana, sagod pa man magmukmuk kita, tanadaog kita sa eleksyon. Let's move on. Opo. Igwaki marhay na mangyayari sa tuya, gapos. Yes. Asin ang simbahan,
dahil minapundo. Minsan pa pinagbatikos, minsan pa pinaghusgaran ang simbahan dahil mapundo sa pagtukdo kung ano ang tamang moralidad. Kaya padagos kita. Yes, opo. Ngunya sa Okay. tuya na pupo na naman ang bagong ensiklika. Sabi mo ka sa bago partner na Jen, Okay. dahil na natapos kang Biyernes sa kadakol sa mga pots intervention. Very good. Very welcome iyan. So Opo. dahil man kita nagmamadali. Yes, Kung dahil tama. matapos ining natatadang ensiklika, tay Masunod naman. pag Biyernes. Kung ano sa abutan kan sa tuyang oras, tabata madali pero ang oras ta partner. Kay puwanta na naman po, Mons Chris, maghanap buhay. Diba? So siguro mo yan, mahanap Ano buhay po? mo nang kita Yes. bago niya tutukan ang Populorum Progression. Okay, so mabalik po kami ani oras alas 2:36. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Porsche Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Porsche Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Okay, balik na po kita sa tuyong programa. Nasa ikaduwang kabdong na po kita kay ini programang Lakaw Maghiras digi sa DZGB as ini manggiraray si Jenny Balyaran with Monsignor Crispin Bernarte. Mons Chris sabi ni 844 Garuman sa napuo yan love life, move on na dain na magpara duman sa gilid, maghanap na ning iba. May hugot Mons Chris.
Basta so tama na hanapon. Areglado niya. Opo, dala mo kami makontra ni Mons. Basta sa tama. Okay. Sabi pa di kang sarong texter ta, si 644. Every year man po ako nag-attend ng Pentecost. Pero sana this year, makapapicture na ako kay Mons Chris. Yung problema yan. Oh, daing problema niyaon lang yan si Mons. Hanapon mo tulos pag abot mo ha. Hanapon mo tulos ako ta. Hanapon ta si Mons. Okay. Sabi pa Digdi, good afternoon po. Permi ako nakatutok sa Lakaw Maghiras. Daika na ate dyan nag-program ayun. Okay. Opo, basta ngiaon ang Lakaw Maghiras. Every Friday po iyan. Okay, sabi pa Digdi, pabati naman po ang Bitaano, Mendoza family. Mabahaan na naman Digdi, pero okay lang magbaha. Basta yaon si Mons and Ate Jen. Yeah. Dahil mapopromisa ni Mons Chris na mapupundumi ang baha. If ever. Pero through prayers, di ba Mons Chris? Yes. Opo. Okay, so digdi na po kita ngayon muna kay Marilo Supenya, Tiv Alzaga, and Sir Nick Rigachuelo, nasa Japan ate ni Sir Nick, Evelyn Alianderal, Balis Kamaya, and si Ferdinand Wilson Aro watching. Thank you so much, Mr. Wilson Aro. And narumduman ko man po Mons Chris, nagpapabati man ang mga taga San Juan kang Santo Domingo Albay. Permi po sinda naka Lakaw Magheras. Thank you so much sa mga padaba aming Domingueños. Opo. And of course, dyan po sa Bakakay, ayun, ang lugar ni Mons Chris, mga taga Lakaw Magheras ang mga yaon sa Bakakay. And ang mga padaba at ang mga na rayaon dyan sa Chancery nakatutok. Ay, ang holiday pala ngunyan Mons Chris, no? Wala sila. Holiday ngunyan, kaya dahil sinda sa Chancery. Pero I hope nagdadarang sinda kapos ngunyan in their own houses. Okay. So, Mons Chris, kasi bago kita naghanap buhay, ano po talaga ang gustong sabihin kay ning popularong progresyo? Ano ang katuyan kay ini? And nakatabang ba ini sa pag-asenso sa katawuhan? Okay. So, Enot, yan naman. Ang titulo, tataramo na Latin, Populorum Progressio. Ang buot sabihong kaiyan, pag-uswag kang katawuhan, pag-uswag kang bilog na banwaan. Iyan ang Populorum Progressio. Asin sa paagi, kan Santo Papa na si Paulo VI or Pablo VI, Paul VI, na pinakainot na Santo Papa ang nakaabot sa Pilipinas. Sa paagi niya, kang taon na 1967, pinaluwas niya ining ensiklika, tangani na matawaning oportunidad ang gabos na mag-uswag. So manungod sa ekonomiya, nabako ining monopoliya ning mayaman. Ta sa iyang kinundinar, itong pagkontrol ning nagkapirang mga tawong mayayaman kan ekonomiya kan bilog na banwaan. Kaya ang simbahan ang minataoning oportunidad sa lambang saro na tawan ning duelo, tawan ning pagkakataon ang sisay man na buot maghinguha tangani na siya man mag-uswag sa iyang pagkabuhay. Kaya so hapot mo partner kung nakakatabang ini. Ayun. Dahil tinatawan ta ning tsansa ning equal opportunity ang lambang saro, lalong-lalo ng kasaradayan, tangani, maka-ahos man sa indang kamugtaka. Naghihinguha ning tama, naghihinguha ning matanos, kaya dapat tawan ta ini ning suporta. Kaya nga ni sa tuyang simbahan halimbawa, simbahan niya itong lugar, igwa kitang mga asistensya o tabang duman sa mga inaapod ng entrepreneurial pool. Okay? Yan, for example, an SEDB program, an simbad na programa kan sa tuyang diocese na minatao ning tabang, ning asistensya, minaalalay duman sa mga dukha na gusto magpuon ning negosyo, gusto man mag-uswag sa indang pagkabuhay. So, manungod sa ekonomiya, dapat tawan ta ini ning paggalang. Nga bako na monopoliya, bakong diretso ning mayayaman ang pagkontrol kang negosyo digdi sa ibabaw ning kinakban. So,
bako garo na makaugma na sa lambang banwa digdi sa Bakakay diyan sa Indo sa Santo Domingo na saudan tana sa nagabusan ng SM. Bako iyan na maugma. Okay? Wala nang pagpipilian. Paano na so mga sari-sari store. Tama po. Kung ibarawal ta iyan, bako magkarumaugma na Yes. masaod kita, mabakal kiting anong na bagay, dahil kitang ibang dudumanan SM sana. Kaya tawan ta ning pagpahalaga, tawan ta ning oportunidad, ang lambang tugang na naghinguha na mag-abante, mag-asenso. Dahil taigwa siya kanidiretso, dahil ta pagsuplahon, dahil ta pagpadipisilon. Asin lalong-lalo na sa tuyang gobyerno, dapat matawan ini ning atensyon. Na ang lambang saro na mahigos maghinguha, matawan kan oportunidad na makaahon sa sayang kamugtakan, mag-asenso sa buhay. Parte ini kan sa tuyang pagsuporta sa lambang kapwa, parte ini kan sa tuyang pagtabang sa bilog na komunidad. Iyo ini ang Populorum Progressio na pinaluwas na ensiklika ni Papa Paulo Ika anong nasarap naman na santo ngunyan. Ayun. So, nagrarani na ang panahon. Malaog na kita ngunyan sa mga very recent na ensiklika. Ito ng mga pinaluwas man ni John Paul II, ang Santo Papa na nagkaduwang beses nakaabot sa Pilipinas asin nakalibot sa bilog na Pilipinas. Masabi taman, iyo man ina ang pinakaenot na Santo Papa na nakatungtong sa satuyang daga digdi sa probinsya kan Albay, digdi sa Diocese of Legazpi. Si John Paul II or Juan Pablo II. Okay. Ikaw siya nagkaduwang ensiklika. Ano po, Na- Mons? Dapat niya itong midbidon inot an laborem exercens. So okay. tatara mo na naman na Latin laborem both sabihin trabaho exercens pagibo kayan. So ang trabaho na makatao, ang trabaho ning tao. Kung sa tinawan niya ning duo na fundamental ang trabaho nin sarong tao, kaya tawan niya kung suporta. Kaya ang gobyerno may mandato. Ang gobyerno may dakulang katungdan na maghanap ng empleyo or employment sa mga syudadano. Bako na makaugma na gabos kitang Pilipino, maruluwas kita sa Pilipinas, na dumang kita matrabaho sa abroad. Iyo. Dahil man kinagiging trabaho digdi o dahil oportunidad sa Pilipinas. Oo. Bako man iya na makaugmang retrato sa tuya. Minsan tapang pagpagayon kan imahe na iyan. Ang realidad, dahil ta pwedeng talikdan, dahil ta pwedeng masayumahan. Natata gusto ta magluwas, natata gusto tang bayanan sa diri tang nasyon dahil sa daining maray na oportunidad digdi sa sadiri niya tong lugar. Yes. Muda mas may thinking po Bagamons Chris na kapag nasa halawig ka na mas dakula ang kompensasyon na pwede mong makuha or halangkaw ang sweldo. So, iyan ang mga dapat na matawaning atensyon, matawan ning matanos na kompensasyon ang satuyang mga tugang. Halimbawa, ginabaga dahil tapos ang rally bakusang sa Manila, sa bilog na Pilipinas na dagdagan ang sweldo kan mga trabahador, dagdagan ang sweldo kan mga maestra. Grabe ang working hours, grabe, pero ilingat gura talaga ang take home. Kaya nangyayari? Maestra digdi sa Pilipinas, mapasiring duman sa ibang lugar, sa abroad, mapasweldo sana. Mga professional, natatasiring ang nangyayari. Masalangkaw pa susweldo duman kan yaon dyan hardinero o ano pa man ang mga manual work kikan mga trabaho tadigdi. Natata interong pasiring sa abroad ang pangaturugan kan sa tuyang mga young professional. Data man sinda mababasol. Okay. Gulpyong kitang nurses, nagkukulang kinarsis digis
sa diring lugar. Gulpiyong kitang doctors, nagkukulang ki doktor sa satuyang mga hospital. Gulpiyong kitang manlain-lain na professional, name them. Daita naman iyang pwedeng pag-debatihan because this is the reality. Opo, Facts. tama. Gulpiyong kitang professional sa Pilipinas, pero where are they? So, makatakot baga kung magkaigwang brain drain digdi sa tuyang nasyon. Nagabos ang mga professionals mag-arali digdi in favor of a greener pasture duman sa luwas. Dahil taman papapasol sinda. Pero kung igwa kita ning marayrahay na oportunidad digdi sa sadiring nasyon, sa sadiritang lugar, dahil man iyan maruluwas. Paano man mabayaan kang Pilipinong family-oriented ang sadiri niyang pamilya kung may marhay na oportunidad digdi sa to? Tama. Kung Minsan, Rita, oo. very family-oriented kita. Makulugon sa puso ang bulag mo sa sadiring pamilya. Iyan ang natura ta, iyan ang kayamanan ta. Family-oriented kitang mga Pilipino, pero babayaan ta ang Pilipinas, tangani na magtrabaho sa luwas. Babayaan mo sa sadiri mong aki, tamaaling kakiibang aki duman sa luwas. Iyan ang kontradiksyon. Yes. Oo, yun po So, talaga mons ang makamundo o na bari. Actually, igwa man po ako ni mga sa batchmate ko man po mons Chris na young professional pero haros pira lang kaming yaon padigdi. Yaon sa lokal, yaon saan. Puro nag-arabroad mons Chris and ang pirmi man na simbag ninda, sakripisyo mons Chris para sa pamilya. Yes. Talagang number one sa value ta sa pamilya. Kaya dumanas takundaiman sana matatawang ki marayrahay na opportunity iso kaakian maluwas na isa sakripisyo. Babayaan mo sa aki. Kaya katungdan palan ini kang gobyerno, katungdan ini kang banwaan na takwan ning marayrahay na oportunidad ning trabaho ang mga syudadano ang sadiring tao. Takwan ning oportunidad na mabuhay na disente ang lambang saro. Iyan ang laborem exercens. Na daita pagminuson ang anuman at trabaho. Ang anuman na minakontribute sa tuya sa disenteng pagkabuhay, iyan ang paagi tangani magi kitang marhay na syudadano, marhay na tao, tunay na aki ning mahal na Diyos. Yes, So, gibo iyan ni John Paul II. Ang saro niya pang pinaluwas na social encyclical, Centesimus Annus. Okay, so magayono na naman ini. Centesimus ang gustong sabihin, sanggatos. Annus, taon. Sanggatos na taon.